Tiens mon cœur, un cadeau pour la fête des pères. Oui, enfin mon berserk édition perfecte, je le voulais tellement. Oui. Il est magnifique en plus. Bah c'est vide. Il est où? Elle est où Lucie? Bah, je sais pas. Enfin, Hippopotame, je l'ai. Il est à moi maintenant. Berserk. À moi le pouvoir. Des pages en couleur. Des monstres. Hippopotame, on va contrôler le monde entier. À moi la puissance. Berserk, l'histoire qui fait peur. Bagarre!